Hai ke hambai hai ani channel lai tonar no ke tabuk sing chondrokola khain thang dongo ke chondrokola khain ro sing puila mani nangman ke moida kebon bagi moida ang nakha 700 gram kebon pore ang thok rnai ro thok 50 gram hai rnai ke pore mix khainai bono thok ruma ke naithok kusung bung tongnai o chondrokola ke norom bongo ke khaitogo rombagai ke on pore tui borona nai ro tui glass thaise hain renai omo topno ojon buji renai kom bisi amon rok khaitongna jatke renai ke tobo 700 gram hongke glass thaise bai motamoti ngene kemo kaham ke sabing nanai kaham ke sabi ke budul badal krike ke norok haite pa samung ni video nani bagai channel subscribe khadi tai like bu khadi share khadi ke ang motebo video khainin bagai tebo phan banai ke hambai norok naijong ni hagi no channel no pura o video no pura pai na di sing samung ni nungnai tabu ke sing naijong ma ke omo puila tam khainang ke sing moida no ke sakang somui golir nango thok tai tui rui ke amo puilan samung ke kaham ke sing mix ma khainai ke tui 1.5 glass hai total rana nango puila rma ke motamoti sabul mana bagai glass ta sa khaitona bagai tai ordek hai puila to nor nukha 1 glass romani tabuk tai ordek rakha milena bagai ke kaham ke ma khainai bo dul thongna jatke suji jognai ke singo chondrokola khain thangpru suji nango suji no sing yogi panya nango ke sing jenorok tabok ang khaima ka to 700 gram hai moidani khaima ba abai duita khurin rekha 340 gram kana kina singom kaham ke yognai norok bo kisa sa khainam jong ta se kom kubun nai mono suji no ko moja bo norok kisa sa khainam jong kisa sa ga nai mono as ka ba nai ke moja na sen kaham ke yognai ke singom no o moja kono suji no saksi ke yognai bai khaioi saksi ke yognai ke norok nai jong di o channel te bo kaham samung video rok manai ke tini kita no semangana chondrokola tam ke khai sing nai tong tinor hakin khai chai mano nogo chondrokola sing chondrokola rong bazar paya sakhan nogo khai sakhan chao ke singo suji no kolmang tong nanai koila ke khambun mano bagai sing no motamoti kolmang tong nai ke saksi khangke sing no next step thalai sing no college ngo ke suji motamoti saksi khangke sing ro tei mix khaine ke sing kaham ke mix khaine nai ke tui bo sing 1.5 glass hai rakha ke chini bo sing ro ada khuri hai sing mix khaine jaga ke asuk chini kobang nai ro tami ke sing biskango sirap bo khai tongma ba sing kaham ke mix khaine kham thanai abai sing kaham ke mix khaine ma bo
Ke norok channel no subscribe khedi ketai janjini friend rok no tai sinijak borok no share khaidio channel ni bagui subscribe khainani ke tebo kaham kaham video samung nungnai singoro ke kwbangma songmani video rok sing kwbangma channel o manai ke norok morok naimano channel subscribe khaidi tai sajak like khaidi sajak hingke to unlike phun khaidi hagono share rok khaidi gam kaham ke sing tino motamoti ranchi khaini belai kisingke bisi din ton meng thanai ke ranchi ke sing omono kwbang din ton phun chai mano ke tao sing badam bo kisaro mix khainai thokmani bagui badam rok bo sing mix khainai musung kaham ke mix khainai badam bai kinarok nuk tohna sung tam mix khaikyo suji chini badam sung mix khaikya kaham ke mix khainai bo ke sing obono tiklai sinai tabuk mix wngkha ke mo kwchang thanda wngkha ke sing sondor kala bagui khlainai hingke sing syrup ni bagui tui adah glass nakha hingke sing oro chini 500 hai 500 no nangane 500 hai chini sing oro nai hingke chini 500 nai sing oro mano sing kutubui syrup slamnai hingke sing o suji no khe thanda wngya thanda khainai mano sabsa 5 minute hai tor nangnai thanda na bagui thanda khe sing rosgola khaima thanai rosgola sorry chandrakala khaima thanai hingke sing norok nuk tongna khe suji songmani abo thanda khlai tongo thanda nai bono 5 minute hai thanda khainangnai hingke thanda khaimani ukologo sing chandrakala khlainai hingke yang bo chini o syrup slamani kuruk tongkha hingke syrup yang tini sini no yang omo o chini suji bo thanda ono hingke chong khaitongnai hingke omo chong saimano si syrup wngkha hingke chini obo syrup wngbo hingke sondorkala bagui belai chao sing omono bondo khaitornai thanda khai hingke suji sing omo dulunya kha puila no kinaro nuk tongkha tei o moida no bo dulkha kiting khe hingke ang o suji dulma rok to phunukliya amto joto khaimanai video te vlog thangnai khe abogui ang phunukliya nungno hingke norok iko je duljak nukha haike duli mano hingke moida no bo haike chong kiting kiting duli mano hingke chong tao moida no khaima rok nono kisa phunukgo tokhono moida khaimani kiting khe hingke chong moida kiting khaijani chong oro thokbo kisa maro hingke o chong thokrokma hingke chini o moida chini je tao kwphai wngna bagui chini o khaimani jaga o kwphai wngna bagui chong iko haike rwnai suji riwui nai chong tabo no chandrakala khaijinai chandrakala ni mwkhang norok nuksinai aro no hingke haini friend rok norok tai naitongnai rok jotono no naitongnai rok jotono channel no subscribe khaidi tai share khlaidi tebo kaham samung video rok nukmanai rok hingke haike no khainai sing ebo sing haike atta no hului moida no hului chong oro suji riwui chandrakala slam
Kenapa channel subscribe tak kelain tak pokdi subscribe kelaji tak share kelaji tebo samung video channel manai kesung tabobo abono sung thogori nai ke refined tel thogri chong ha egli tere nai tamni ke kabong khajai Kenapa channel subscribe kaji, tai share kaji video na, tai like kaji, tai video kaham kaham mana samung video, ini je Sondrokola, noko skip dah kaji, skip kaji pura last nonton aja, oke Sondrokola tu sung sawo sung tini mo, tam ke selam sung tini rumah, oke sawo sung Sondro tui thok, kutu yesini cengoro Sondrokola sung ronai. Thoktung yasini no sungoro rinai Sondrokola no ke abono kasakhe mundoi share sing tiklani ke share khaji like khaji video no te kaham kaham samung video sinero nai ke buskang te bo samung katal katal tai sung saman regular samung samani amne sung siklani tam khai ke bo moni fire go moni fire bagi sa kasa heo ke belai thoknai Sondrokola to gunor buhakin khaimano ke sungom ta se mohake sungbono filai ini rom kuno kana je kuti muthungjak sirap tiarangjak yang tam mungkhana sung orono ranai ono ke bo kupungsi tongmokha ke taisa tongini sungbono filai ke abono sung saimono taisa muni tongkhabon boi bo thokni kasa kasa kabo subscribe kaji channel no te video kaham manai ke sungono kisa kisa feel lanye feel lake kham thanai khaksa boge sing soman ke sungono sherna namai ke nor bahagin feel na di kisa color haikeno sungono feeling ai rifin saw ke sungono no sungkuno rong rong riakan sawo rong riau nyomno sung saksu ke sung slamne Sondrokola no ke sung saimono rong to kemo chemical dong chemical sai wini sung kom hairok no khai mono paya oi bazaroni malai saya tan ke thok ka sam rok use khayo ke ambagi sung nogono khaimono onti samung rong no ke haikeno friend rok tai naitonai jotono no norok subscribe kaji tebo kaham kaham video samung video ang tebo buskang tebo slam tong nang nai manai tai baksa business khlanyang jong ke kutirong no khai manai aron business sigui tongma jong buskang tebo sales sana mujung dong tebo khaji tam tam khajani hamno salia buskang tebo jong je bazar samani samung rono jong tebo nor nungnai hami minor na singdi channel subscribe kaji te share kaji kongma misti dugan rong ni je samung rok jong tebo nungmanai channel tai sin borok ni samung to sung nungnai ke subscribe kaji tai like khaji channel no ke sung amo sasurung khanro nung tona sasurung nomikha sung tabo mo kari wi sinio je sung sirap slamani o jago sung amno narlanya kaham ke sung no ke thok no kimnango
Narunuk tongna जों sirabo चन्द्रकला no rwkha ke जों haikhe no जों jotono oro tiklai rwbani hingke to prai tiyar nongkha chana bagui motamoti hingke जों obono haikhe जों oro rwbaiui जों o sirabo jotono rwbaiui जों tiklaiui जों salai manai ta belai thoknai amoto kenro bahai khairasai mano channel no subscribe khaijai tei video kaham kaham nungnai hingke omono जों tiklaimani bo nongno phunuknai जों चन्द्रकला no tiklainai sirabo kaham ke जों phului kaham ke tiklaino hingke narunuk tongna belai naithok wngjak chini चन्द्रकला ke channel no subscribe khaidi tebo video kaham kaham manai hingke no je naitongmani taujora bwkhalogui चन्द्रकला khaimani amoni bagui hambai hingke haike rok nani channel no nai support khlaidi tei subscribe tei share khlaidi hingke tebo chanani chamungni video se kwbangma aro naimano channel o hingke asukno tini ni bagui चन्द्रकला no nukha tabuk chanani bagui ready wngjaak chai mangkha ke जों obo tabuk thanda kheno जों chai mangkha kwchang kheno ready wngkha hingke hambai channel naitongma bagui hingke haike rok channel no tebo subscribe khainani tapukdi tei share khainani tapukdi like bo khlaidi hingke bwswk ani channel nai chawai tongo ang sai manai hambai।